«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Счет. Иҫәп. Счет за тепло. Йылылыҡ өсөн иҫәп. Счет за тепло. Йылылыҡ өсөн иҫәп. В Башкирии жители снова жалуются на большие счета за тепло. Башҡортостан халҡы тағы ла йылылыҡ өсөн иҫәптең күп булыуына зарлана. В Башкирии жители снова жалуются на большие счета за тепло. Башҡортостан халҡы тағы ла йылылыҡ өсөн иҫәптең күп булыуына зарлана. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».